gall celf wych ein herio, ein syni, ein cyffroi a'n hysbrydoli. Mae'r celfyddydau'n bwysig. Mae'r celfyddydau'n bethau da yn eu rhinwedd eu hunain, ond gallant hefyd gael effaith bwysig drwy'n helpu i fyw bywydau gwell, bywydau iachach, bywydau i'w mwynhau. Ni all y celfyddydau ateb pob problem, ond gallan nhw ein helpu i archwilio rhain a llawer o faterion anodd eraill, oherwydd drwy ymgolli ymhwer y celfyddydau, neu drwy fod yn greadigol ein hunain, rydyn ni'n agor ein calonau a'n meddyliau i lefelau dyfnach o fewnwelediad, greddf a dealltwriaeth. Mae hyn yn ein helpu ni i fyw bywydau gwell. Am ei bod yn ein helpu ni i fyw bywydau iachach, mae'r celfyddydau'n bwysig i Gymru.